Masamisi a demaken nara koni a loced, hananay salikaka. Mita pasitengil i polong. Roma sato haw i, caay ka fana', caay ka talolo ko fana' no sinca no Korinto a kiwkay. Masamaan to a nawiro a papafeli a pakayni to nafaloco'an no fangcal a 'adingo a pafeli to niyam a loced cangra, pafokil cangra to kiya patosekan salikaka. Roma sato haw i, pasifana' ci Pawlo i kitanan, pasifana' a mipala to sinca no Korinto a kiwkay. So'elin to pakariya kami kiya tadamaanay a 'icel taneng no Tapang no kiya loced hananay. Nawira. Awaay a mademak namo kiya olah saan. Saan saka, yo malayap, yo midemak cangra kiya loced, pafeli no Tapang cangra haw i. Mapotoy pikiyaw nira salikaka sa, rawraw sa ko laloma' no kiwkay. Pakayni to lihay, pakayni to sesansiki, pakayni to cima, o mamaan salikaka a dademakan. Itira ma'araw nira sa ko mapolong, misakakinih ko faloco' nangra, misatakaraw ko faloco' nangra, aw misakokeray a faloco'. Mipaseneng cangra salikaka. Maketer, 'inap a faloco'. Roma to haw i, makokomako miso saan. Itira ma'araw nira i sakacecay a cifang kakesay i safaw a cifang ina, itira ma'araw mita ma'asip kita ina a paini ni Pawlo kitanan. Saka, pakayni tiya ci Pawlo kiya loced ato ya olah hananay a pasifana', salaliyaw ci Pawlo a pasifana' i cangraan, i salaliyaw ci Pawlo a papipalal i kitanan salimapolong. Ya loced ato ya olah hananay haw i, ira ko ya 优先次序, ira ko silsin nira ko pafeli no Tapang kitanan salikaka. 应该是 ya ikaka ko ya olah, ya loced hananay. Ano ira ko 'icel no mita salimapolong. Ano ira mafana' kita a midemak ko masamaamaanay a dademakan haw i. Ano awaay kiya olah hananay haw i. Sipon kiraan saan. Masakakinih kiya faloco' a midemak kita to tayal to Tapang salimapolong. Saka, yo maherek, malepon ci Pawlo itini 12 a cefang, misaka Korinto a pasifana' to Korinto a kiwkay, sinca nara haw i, salikora salikaka, sowal sa ci Pawlo itini 12 a cefang, misaka 1 Korinto 31 a tosil. Paini ni Pawlo a miliyaw sa miharateng, nanay miliyaw sa papipalal i cangraan, sowal sa ci Pawlo itini 31 a tosil no 12 a cefang kira. Pilongoc kamo to tadamaanay a loced, nikawrira, pasifana'en ako kamo to sanga'ayay a dademakan saan. Yo mapaherek to ci Pawlo itini 12 a cefang 31, paini ni Pawlo i cangraan, ikora sa haw i, ta. Kora ya a ma'asip no mita, ya olah hananay a sapaini ni Pawlo kitanan salikaka. Alatek, hayal ni a romi'ad haw i, yo miasip kita tonian 13 a cefang saka 1 tangasa saka 8 i 'ayaw a tosil, saka 8 haw i. Alatek, mafana'an mita, yo malayapay mita haw i, itini i pikikongan a lihay, paini ko tindosi, paini ko singsi, paini ko foksi, to tireng tiya 结婚礼拜 hananay a kapah salikaka, kafana'an mita, 爱的诗篇 hananay, kafana'an malayapay mita. Kira, sa cecay itini i, ano malalamod ni a kapah haw i, paini, mafana' kita. Itini i laloma' no kiwkay a pasifana' ci Pawlo salikaka itini a olah hananay. Adi o sowal ni Pawlo itini i 1 a tosil, saka 1 a tosil, tangasa saka 3 a tosil. Ano mafanafana' kako a somowal to sowal no kalotamdaw ato sowal no coyoh, ano caay ka olah kako to tamdaw i, malecad to kahadangan a soni no kakingkingan ato soni no pafedawan ko sowal ako. Ano mafanafana' kako to maamaan halo pakakomoday a demak a maemin, o roma sato ano kalinalina to lotok a patayra i riyar ko 'icel no paso'elin ako ci Kristoan. Ano caay ka olah kako to tamdaw i, awaay ko epoc ako. Ano maemin ko dafong ako a malasapalada'. Ano kinafafadah kako to tireng ako a matotoh. Ano caay ka olah kako to tamdaw i, awaay ko epoc no demak ako. Salikaka, ma'araw no mita i kataway, ano, salikaka. Asip no mita i sawni. Ira ki ano, sananay i polo' kitanan. Salikaka, anini ko impit no mita haw i, kahengangay a 花园街 salikaka. 等下这个部分会讨论到 ano sananay. Ano ci'icel kamo haw i, ano midemak kamo ya saramanay a rocek haw i, ano awaay ya olah haw i, cipolo' kita salikaka. Ano awaay ko ya olah haw i, salikaka haw i. Ano mademak kiya kafahkaan a sapaini no Tapang kiya rocek haw i. Ano awaay ko olah haw i, malahedaway ko demakan no mita saan. Polong, nawiro a paini cipolo' kita ninian a sasowalen. Ano malalaheci no mita, ano malademak no mita, ya tadamaanay kafahkaan a rocek. Ci'icel kita haw i, ano awaay ya olah haw i, matahedaway sa, nawiro a paini cipolo' a pasifana'an. Kafana'an ta salikaka polong, ano ira kiya rocek nai loma' no kiwkay a demak haw i, ma'araw no mita ko kafahkaan a demak malaheci, pakayni no Tapang, pakayni no Fangcalay a 'Adingo, kitanan salikaka, ano mademak. Fahka ko faloco' no salikaka, mahemek ko faloco' no salikaka. Ano ira, sowal cipolo' kitanan, ano awaay kiya olah no namo haw i, saan. Saka itini malayap kita pasifana' i polo' kitanan. O 'orip, no fangcal a 'orip koya sapafeli no Tapang i tamalan ya olah hananay. Koya sowal ni Polo itini, sa rikoray no 2 a cefang, 31 a tosir. Pasifana'en ako kamo to sanga'ay a demak. O maan kiya sanga'ay a demak? Olah hananay salikaka. Itini ma'araw no mita pasifana' ni Polo. Nanay itini namo i faled niya rocek ya olah hananay patosekan namo saan. O tataosen namo, nananamen namo kiya olah hananay sa ci Polo. Saka 1 tangasa 8 'ayaw a niya a tosir haw i. Pahapinangen ni Polo kita, o maan kiya sanga'ay a demak saan. Ano polong, ano ira ko malayapay nira kiya rocek hananay haw i, ano awaay kiya olah. Olah maka, o 空洞 i, kacefaay koraay sa ci Polo salikaka. Araw to kita, onian sa kingking koraay, ya kawliay, mahaen sa tawalay. Fotawal han, fotawal. Maca o, kora ki Taywan kiyami, nika pa, nika pa, koraan. Ya, lo sa nika pa, tang, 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 sa nika kiyami. 3000多 sa kiyami. Bukan kiya lo hananay. Kafana'an ta salikaka polong. O soli kora a cecay. O soli kora a cecay salikaka, caay ko 音乐. Samamaan niyam miparo haw i, o soli kora a cecay, caay ka toor. Kafokilan tamdaw a tamiha koya 音乐 a salikaka, pasala koya 音乐. Maan ko sowal paini ni Pawlo kira na salikaka polong. Ati pasangilay a cecay ko soli namo, sowal namo saan. Ano mafana' kamo toya 方言 hananay. Ano mafana' kamo a micaciyaw pasadak kiya masamamaanay ano kitakit a sowal haw i. Ano o soli a cecay ko malayap ita haw i, masangilay koraan saan, saw i kora salikaka. Caay ko so'elinay a sowal, caay ko so'elinay a 音乐, salikaka polong. Salikaka polong. Nawiro a misaliyaw ci Pawlo a pasifana'an kitanan kiya rocek hananay. Tangasa 14 a cefang, tolo salikaka a asik dengan itini saka 12, 13, tangasa 14 a paini ci Pawlo pasifana'an kora kitanan. Karaya salikaka, pasifana'an kora, pakayni to fangcalay a rocek hananay salikaka. Ya rocek hananay, sakatayal a cecay no tamdaw saan. Matiya o ngoyos. Sakatayal a cecay no foksi, no lindosi, no singsi, no ciwlo niya ngama, ya ngoyos hananay salikaka. Ano pacefa sa ko sowal, ta'as ko sowal sa haw i. Caay pakaterong a paini, 'alomanay a salikaka, masamaanay kiya nafaloco'an no Tapang pakayni i fangcalay a codad. Ano masadak a cecay ko ngiha. Ano caay ka pakayni itiya olah haw i, salikaka polong. Caay ka fana' ko tamdaw, masamaan ko sowal ita. Sakatosa haw i, ano kalololong ko fana' ko tamdaw haw i, ano sakatakaraw ko fana' ko tamdaw haw i, ano awaay ko olah haw i, awaay ko fokoc salikaka. 只有知识，如果没有爱，那个知识无用的，salikaka. O fana' sa salikaka polong, o hakasi hananay, o 博士 hananay. O tako adihay pinanam nangra to codad hananay. Matiya ci Parac a foksi, o hakasi, o satakaraw nira a malayapay nira to fana' hananay. O tako codad ni Parac a foksi itini i kay, 700多本 salikaka. Matiya ko 图书馆 a nengneng no mita. Kira sowal sa ci Pawlo pasifana'an kitanan, patipalal, ano takatakaraw kiya fana', ano adihay pilayap namo pinanam namo toya codad haw i. Ano pakayni namo itini i singko a papiliyas tini a lotok haw i, ano awaay kiya olah hananay. Ora malataway kora ay saan. Maharateng no kaso'elin ira ka singkiwsi, itiya ho pasifana' i takowanan. Yo pasifana' koniya a singkiwsi i takowanan, sowal haw i, ya sowal haw i. Caay ko kaliyap ko masamaanay a imi, oyanan saan. Itiya ho. I matini haw i, maharateng ni Oseng ya sowal paini niya singkiwsi itiya ho haw i, mahaenay haw ya sowal nira kako. Maan. Ira ko caay romi'ad haw i, o fafahiyan a wawa ato o kadafo ni Asi Kiyosi. Talacowa a misalama, kawira pakastol ato to romaay a tosiya, 车祸. Tolo cangra tiya a tosiya. Cecay haw i wawa nangra, fafahiyan a wawa, saan somang ni Asi Kiyosi. Pakastol tiya haw i, tangsol sa, awaay ko sera ni a wawa, fafahiyan a wawa ni Asi Kiyosi, tiya kadafo nira. Tangsol, o pato ko sera. 当场死亡。 Ni a wawa nira mafahkon, papatal saan, papatal. Soto. Sa, paka'araw, ko ka'araway haw, tangsol sa mita tiya i 'icel. Halafin haw i, sa halafin haw i, ira 救护车 sa, tangsol sa isi. So'elin to sa limapolong. Tala ising haw i, kita cay i 急诊室 a mici'icel, o masatolay, masamaanay kami. Mikini ko ising ka pakay to, ya kikay, 做急救。 Halafin, 急救 no ising sa i 急诊室。 Ikor haw ira ka ising a masadak, i papotal niya 急诊室, pasifana' to loma'. Sowal saan, samaanen, i sa'icel kami a mici'icel, kawira a wawa haw i, ako ka niya 肺脏 nira, 肝脏 nira, ako papetek to kamay, ako wa'ay, saan, 很严重 saan. Ano ma'orip, mapa'orip niya a mici'icel haw i, 植物人 nira saan. Ano saan, mapalal to saan, mala 植物人 saan. Nengneng sa kako kay siko, pasifana' konian a ising i ciranan, matatodong ko sowal niya ising, 很专业 cira salikaka. Matiya kita sa i mapolong, ano ira haw i, ira ko 机会 tala ising cirosen a mipatihid to salikaka. Matiya, cilom na cilamin na cila. Patihid cirosen ya wawa, cilamin, cilom. Mahaen saka ising pasifana'. Ano pa'orip cira haw i, o 植物人 cira saan. Saka mapolong. Sa'icel sa, safana' sa ko ising a pasifana' i kitanan. Mahaen, mahaen, mahaen saan. Mafana' kita salikaka. Nikawra, awaay kiya olah niya ising. Saan a mapapalay kiya faloco' no salikaka yo, miliyaw ko piharateng kiya sowal no niya a singkiyosi tamowanan. 医生很有专业，帮我们诉说那个急救的过程，他很会分析那个病情，即使救回来，也来不及了 saan. Nikawra awaay kiya olah nira salikaka. Ima a mahinom kiya faloco' niya, adadaay, i mafoti'ay mamici'icel itini i 急诊病室 a, ya loma'. Awaay salikaka. Caay kahinom kiya faloco', awaay pafaloco'an, faloco' no paloma salikaka, milayap cangra tiya sowal no ising hananay. 医生讲得越专业越详细，那么家属的心是越难过越沉痛越伤心。Maka,